Selamat pagi saudara-saudaraku yang sehobi, setanah air dan senusantara. Saya kali ini akan berbagi ini pacek bos. Ini pacek ya, sudah tua ini pacek ya. Ini tadi saya keluarkan dari box. Saya keluarkan dari box itu, saya cek badan terasa panas ya, dan sedikit ketika diam ya, ketika diam itu dia kadang batuk, seperti batuk begitu, cekreh. Nah, seperti cekreh-cekreh, mungkin ada saluran pernapasan yang kurang sempurna, ya. Kalau untuk panas, nah, saya pegang ini badan ini terasa panas. Lah nanti saya cek dulu ya. Saya cek dulu, di sini sudah saya timbang tadi ya. Nah, fungsi timbangan ini sebenarnya untuk mengecek ya. Nah, kalau tiap minggu saya cek pacek ini ya. Tiap minggu saya cek, kalau ada penurunan drastis. Nah, penurunan drastis berarti ada yang tidak normal pada saluran pencernaan. Jadi untuk mengolah makanan dia tidak normal seperti itu ya. Tetapi ini tadi saya timbang normal seperti biasa ya. Normal seperti biasa dan ini cuma cekreh dan panas. Nah, tapi biasanya untuk mencegah saya tetap pakai kunir ya. Kalau untuk pencernaan ya, untuk pencernaan itu saya menggunakan kunir. Tapi untuk pernapasan bos, untuk pernapasan saya menggunakan itu herbal ya, Jawa. Nah itu menggunakan kunir, kencur, sorry bos, menggunakan kencur ya, silahkan disimak ya. Menggunakan kencur itu untuk saluran pernapasan. Perlu kita ketahui untuk kencur ini mengandung vitamin C, beta karotin, B kompleks, nah seperti ya, dan kalsium nih, dan juga kalsium. Jadi perlu kita ketahui ya, juga kalsium ya. Nanti ini saya akan beri itu ya, seperti penghangat karena panas badannya, kita menggunakan bawang. Nah, bawang karena ini pagi, kalau sore saya biasanya bawang sama jahe itu kalau untuk penghangat badan. Tapi ini pagi ini, untuk pagi ini badannya ini panas bos, jadi panas. Tetap saya obati ya sebagai penyayang ya, penyayang binatang, seperti penghobi ini kan harus tahu bos, harus tahu. Wah, harus tahu keadaan momongan atau peliharaan ya. Peliharaan kita harus tahu ya, peliharaan kita harus tahu. Kalau keadaan bagaimanapun kita harus cegah, seperti itu ya. Kita harus mencegahnya itu ya. Untuk tenaga, silahkan disimak ya. Untuk tenaga saya beri biasa gula aren ya bos, gula aren.
Yang pertama tadi ya, saya ini karena simak ya bos, karena ini ada saluran pernapasan. Nah, ada saluran pernapasan yang kurang normal, saya beri kencur ya, saya beri kencur ya. Kencur sendiri mengandung vitamin C, B kompleks, beta karotin, dan kalsium ya. Vitamin C juga ya, itu ya perlu ketahui ya, itu untuk herbal gitu ya fungsinya. Terus untuk panas saya biasanya menggunakan bawang. Karena ini pagi saya menggunakan bawang. Karena ini cuaca cuma mendung ya, panas tapi mendung seperti itu. Tetapi kalau untuk sore, untuk mau tidur itu kan, itu harus saya beri double ya. Beri double itu bawang putih sama jahe ya, yang dikeprek saja ya. Sekiranya sudah keluar airnya dikeprek, lalu diloloskan seperti itu ya. Terus nah, keadaannya seperti ini bos. Ini badannya panas sekali, ini ya. Nah, ini badannya panas bos. Nah, ini apa ya, seperti ngorok itu, cekreh ini, seperti cekreh. Nah, ini nanti akan saya ya. Biasa hewan peliharaan itu harus tahu bos ya. Seperti kencur, kunir, gula jawa, gula aren, itu kunir itu kan di tempat bumbu masak itu kan ada ya, kan ada, mudah lah. Kita cari yang mudah-mudah tapi yang efeknya tidak terlalu ya, nggak pakai, istilahnya nggak pakai kimia lah ya. Obat herbal saja kalau sudah mampu mengatasi, silahkan saja digunakan seperti itu ya. Kalau nanti ngambil di bumbu masak jangan sampai tuh nanti istri marah, nanti ya kan repot. Ya gimana caranya seperti itu. Pas dia pergi atau gimana baru diambil, atau menyediakan sendiri seperti itu ya bos. Nah, itu ya. Ini silakan disimak, ini saya akan lolokan ya. Sedikit bercanda enggak apa-apa bos ya, biar apa ya, meskipun tua tetap kelihatan muda seperti itu, jiwanya muda. Ya silahkan disimak ya. Ini bawang bos, bawang guys, ini karena sudah apa, terbiasa ini. Nah, sudah terbiasa maunya ya. Kalau ini kunir sudah yang dikeprek untuk mengatasi pencernaan bos. Pencernaan karena tadi saya timbang bobotnya, beratnya normal. Ini untuk mencegah. Kalau ini untuk tenaga ya, tenaga ini. Nah ini kencur, ini bos. Nah, udah ya. Nanti kita sediakan air minum, jangan sampai telat ya. Jangan sampai telat bos. Nah ya, saya akhiri. Mungkin jika bermanfaat, kita bisa digunakan ilmunya ya, bisa dicontoh ya.
seperti itu. Saya akhiri. Selamat sore dan selamat beraktivitas. Terima kasih.